Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal an kreol la. Anou get ansam bann tit. Bann Morisien ki ena enn inkapasite 40 a 59% pou kapav gagn enn alokasion de 2500 roupi, 10 000 dimoun konserne par sa mezir bidzeter la. Bann lakaz ki vande, sell by levy, pou nepli kapav vande a enn pri mwins ki 90% so valer. Se enn lot anons bidze, plis detay dan nou zournal. Lamiant enn danze pou lasante, gouvernman pou eliminn bann lakaz ki'nn fer avek sa matier la, 1800 lakaz ex-CHA pou rearanze. Premie Minis finn azordi zwenn Task Force Père Laval ek li pe donn tou so soutien. Deor bann zimaz laso Kapitol, enn komision danket parlimanter finn plas lansien prezidan amerikin Donald Trump o sant enn konplo pou ki li res o pouvwar. Dan domenn sosial, bidze 2022-2023 inn vinn koriz enn inzistis ki ti existe depi lontan. Bann dimoun ki ena enn inkapasite ant 40 a 59% pou resevwar enn ed finansie toulemwa de 2500 roupi, selon bann sif Minister Sekirite Sosial. 10 000 dimoun pou kapav benefisie sa plan ded la depi CSG Disability Allowance. Anou get sa reportaz la pou plis detay. Navin, 56 an, finn viktim d'enn aksidan vaskiler serebral. Li soufer d'enn paralizi o nivo so lebra ek so zanm drwa. Li ena bann difikilte pou marse. Sa abitan Sin-Pier la finn fer enn demann pou enn pansion invalid. Li finn deza prezant li devan enn board medikal ek li pe atann enn repons depi Minister Sekirite Sosial. E mo ti gagn strok. Deryer mo vinn koumsa. Atake depi lame. Fer laplikasion pansion. Sekirite Sosial. E bann la dir mwa, li pa avoy bann repons. Aret travay. Mo garson res ar mwa. Si so inkapasite li omwin 60% e li kapav dire pandan enn peryod omwin 12 mwa, li pou ena drwa a enn pansion invalid ki pou pas apartir 1er zwiye 2022 a 10 000 roupi. Degre d'incapacité assessed par le National Pension Act mem, nou ena enn schedule, apel Sixth Schedule, e answit ena enn guideline ki'nn prepare par le Ministère de la Santé, par diferan spesialis, konsiltan e tou. E bann medsin baze lor sa medical guideline la, kot ena diferan maladi ek diferan disability ek so poursantaz. Selon Minister Sekirite Sosial, ant 3500 e 4000 demann pansion invalid zot anrezistre sak mwa e 90 medical board zwenn pou pans lor sa bann ka la. A Moris, nonb de NCD ki nou ena, non-communicable disease, li pe ogmante de jour en jour. Ena boukou personn pe gagn bann maladi kronik. E kan ou ena bann maladi kronik, li aport bann disability, bann andikap. E answit, nou ena enn vieillisement de la population osi. Lapersonn trouv li dan enn sitiasion kot li kapav, li pa plis ke 60%, me li anba 60%, li pa elizib pou social aid, li pa elizib pou pansion d'invalidite. Alor, se poukwa le gouvernman inn vinn avek enn allowance. Bidze 2022-2023 fer provizion pou peyman enn ed finansier 2500 roupi par mwa a bann dimoun don linkapasite li estime ant 40 ek 59%. Enn ed ki zot pou gagne anplis de led sosial ki akorde par bann otorite. Sistem vant alabar pou konn enn reform dan bidze. Minis Finans inn dir gouvernman nepli anvi trouv okenn fami pas par sa. Plis detay dan reportaz ki pe swiv. Pandan prezantasion dernie bidze dan Lasanble Nasional, Minis Finans finn dir ki sistem sell by levy finn briz lavi milie dimoun dan nou pei. Lobzektif, se ki okenn fami pa retrouv li viktim sa rezim la. Avan, kouma sa ti pe pase, setadir enn terin, li kapav li vo 2 milion roupi, me ou trouv so mizapri li demare lor 25 000 roupi. Souvan ki ti pe arive, ou trouv sa mizapri la, li koumans bouze, me li aret petet anba 1 milion. Donk, enn terin ki vo 2 milion roupi, ou trouv so lavant inn fer lor 1 milion roupi. Ti ena enn komision ki ti set up pou nou get enn tikou le sistem de sale by levy, kouma sa pe marse. Alor, alaswit de sa komision la, sale by licitation, nou finn ena bann rekomandasion ki finn fer par lakomision. De ce fait, finn anons plizier mezir dan bidze 2022-2023 pou sa. Sa bann mezir la, li pou ed bann ti dimoun boukou. Mintnan, li dir ou enn terin ki pou al vande e ena le lozman familial lor la, sa so mizapri pou koumanse apartir de 90 %. Preter la, li pou legalman oblize efas sa sarz la, enn fwa ki det la finn fini ranbourse. Le créancier will recover only capital and interest. E tou bann penalties ki, dapre zot agreement, li koumans marse, will be waived. Si penalite finn anleve e kapital e lintere finn peye, biensir, nou kapav panse ki inpe larzan pou reste. E sa larzan la, direkteman, li pou retourn o debiter. Mintnan, ou terin, si pe al vande, li pou dan enn sealed process. Donk, personn pa pou kone. Ofisielman, kan zot pou ouver, lerla zot pou al kone pou ou terin ki pri dimoun inn pouse. Bizin osi kone ki dispozision relativ a kontrint par kor, swa enn penn de prizon pou non-ranbourseman bann pre finn anile. Gouvernman pou eliminn bann lakaz ki'nn fer ar lamiant. Lamiant, enn sibstans danzere pou lasante. Dapre bann letid ki finn fer, ena anviron 1800 lakaz ex-CHA ki pou rearanze, enn anons ki ti fer dan bidze 2022-2023, enn proze ki pou nesesit 800 milion roupi, enn soulazman pou sa bann fami la. Nou a 3 mwa pelerinaz Per Laval, premie reynion Task Force Nasional pou pelerinaz inn fer dan Port Louis, bann preparatif inn demare o nivo bann diferan organizasion piblik. Premie Minis ki'nn prezid sa reynion la pe aport tou so soutien konsernan COVID-19, li dir ki li swete ki lasitiasion saniter evolie de fason pozitiv. Anou get sa. Sa lane la, sa pou fer 158 an depi lamor Per Laval. So kavo dan Sint-Krwa, ki enn o lie lapriyer, pou akey bann Morisien le 8 ek le 9 septam prosin. Afin ki asir bon deroulman pelerinaz, Task Force Nasional, prezide par Premie Minis, finn pran not bann preparatif o nivo diferan minister ek organism piblik. Sak lane, nou abitie travay pou nou get enn kou bann diferan reket ki ena e pou nou osi inform laparwas de bann preparasion ki le gouvernman e le diferan minister e bann lezot institision pe fer. Nou swete mintnan, set ane-si, ki le pelerinaz de Per Laval ki pou ena lie le 8 septam, evidaman, nou swete ki bann restriksion aktiel, nou espere ki avek levolision, nou pa kone dan ki kad, dan ki lanvironnman, ki bann regleman ki pou prevalwar pou sa moman la. Biensir, nou swete ki nou kapav pli relax an term de nou bann diferan restriksion ki ena. E evidaman, nou pou touzour ena enn kolaborasion avek laparwas e an fonksion de lasitiasion pou ki le pelerinaz se pas dan bann meyer kondision posib. Si lane dernier pelerinaz ti fer ant le 16 out a le 30 septam an rezon bann restriksion ki ti an viger, sa lane la ankor, tou pou depann lor sitiasion saniter. An se ki sazi di COVID, nou pe trouve ki ena enn bon ameliorasion. Parski le nonb de ka dan bann lopital, tousa inn bien bese. Le nonb de ka de kontaminasion inn bese. Me mo redir enn zafer ki lasante inn dir nou, nou bizin swiv, se sa sou-varyan de B4, B5 la, parski zot pli kontazie. E donk, nou pa le trouv nou osi dan enn sitiasion kot, kouma nou pe trouve dan sertin pei la, ena enn remonte, donk, de nonb de kontaminasion. Sesi di, mo pa pe fini dir ki pou kapav arive pli divan. Evidaman, nou pou kontign swiv levolision de lasitiasion. E an tan e lie, le kabine, le Konsey de Minis, le gouvernman, nou pou pran desizion, donk an fonksion de levolision. Bann preparatif finn osi anklanse o nivo sant Per Laval. Finn gagn premie task force, donk nou bien kontan ki bann minister finn donn nou zot apwi, zot soutien pou ke se pelerinaz se deroul vreman dan le sikse. Tou pou depann, biensir, sir ladaptasion de regleman saniter pou nou kapav kone ki manier pou ena le prosede di pelerinaz le 8 e le 9. Reynion zordi la finn deroul an prezans bann diferan partener konserne par lorganizasion pelerinaz. Enn vizit kot kavo Bienere Per Laval finn osi prevwar avan pelerinaz. Anou koz lozman aster, 300 fami pou gagn zot nouvo lakaz dan Mare Tabac. Dan rezidans Glaïeul, bann otorite inn kre enn zoli striktir pou permet bann fami epanwi. Sa proze la inn et enn reysit gras a sibvansion gouvernman indien, enn seremoni kot finn ena prezans Nandini Singla, O Komiser Lenn dan Moris, ek Deputy Prime Minister ek Minis Lozman, Steven Obeegadoo, ki finn osi anons konstriksion lakaz NHDC pou koumanse dan Agalega. Rezidans Glaïeul NHDC Mare Tabac, li enn lespas de vi lor 10 arpan. 300 inite lozman finn konstrir an forma duplex. Sak blok ena kat apartman avek de sanm a kouse, enn lakwizinn, enn salon, enn saldebin twalet ek enn parking personel. Depi mars dernie, sertenn fami inn fini rant dan zot lakaz. Oparavan, misie ti pe travay, be, bann la ti dir so lapey tro for. Ale, ale, nou koumans vinn dan laz. Nou pa'nn reysi gagne. Avek sa gouvernman ki vini la, nou reysi gagn nou ti lakaz. Li fer neseser, apre 34 an, nou gagn nou ti lakaz. Kouma sa nouvo propriyeter la, enn dizenn lezot finn resevwar ofisielman lakle zot lakaz yer tanto. Touletan mo ti pe res lokater mem. Mo ti inpe zene pou trwa zanfan reste. Mo bien kontan mo gagn mo lakaz. Mo res kot mo belmer depi pre 6 an, 7 an, mo res laba. E lerla mo apply, mo resi gagn li, mo bien kontan mo gagn lakaz koumsa. Mo resi vinn propriyeter mo lakaz. Sa proze Mare Tabac la finn kout 589 milion roupi. Parey kouma Dagotier, li finn benefisie enn finansman avek gouvernman indien an don e an lign de kredi. Dan so plan, NHDC inn osi instal bann kwin komin, kouma par exanp zardin zanfan oubien enn kwin boutik ek bazar. Lobzektif, kree enn lanvironnman prosper pou bann fami. Li nepli sa bann ti bwat zalimet ki ti pe fer lontan, kot ti pe ridikiliz dimoun, zordi pe donn sa bann abitan la enn lakaz ki fer fierte, enn lanvironnman extraordiner ki pou permet a epanwisman zanfan Mare Tabac demin. Nou get kalite konstriksion mem, se enn mod de vi, enn experyans ki se gouvernman pe ofer a nou bann kamarad ki vinn propriyeter zordi. Politik lozman, li enn bann priyorite gouvernman, se seki Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo finn dir. Li'nn explike ki depi 2019, 2200 lakaz finn livre. De 2006 a 2010, on va dire enn manda, finn ranz 1900 lakaz. Enn lot manda, 2011 a 2014, inn ranz 550 lakaz. Lor de manda, bann gouvernman avan, inn ranz 2400 lakaz. Nou lor lamwatie enn manda, de bann ane edmi, se 2200 lakaz ki pe livre. E lakaz partou, hein, pa kapav dir gouvernman inn get zis enn kote, lot kote, non. Avan lafin sa lane la, NHDC ena lintansion ki nou kapav livre lakaz dan otonn. 2023, konstriksion pou fini koumanse, pou avanse for for dan Lavalette, dan lwes, dan Mon Goût, dan lenor, e dan plizier lezot plas, ikonpri Agalega. Premie responsabilite, se vizavi nou popilasion. Nou fer enn bidze ki premie finn get dimoun ki plis afekte par ogmantasion. Kontribision Lenn finn vivman salie par bann diferan intervenan. Dayer, enn lot lalign kredi, 1.7 miliar roupi, pou servi a lezot proze lozman, idantifikasion bann sit potansiel inn deza demare. Gouvernman pou eliminn bann lakaz ki'nn fer ar lamiant. Lamiant enn sibstans danzere pou lasante, dapre bann etid ki'nn fer. Ena anviron 1800 lakaz ex-CHA ki pou rearanze, enn anons ki ti fer dan bidze 2022-2023, enn proze ki pou nesesit 800 milion roupi, enn soulazman pou sa bann fami la. Reportaz. Pasaz siklonn Carol dan pei an 1960 finn fer boukou dega. Pou soulaz bann fami sinistre, plis ki 3000 lakaz ti ranze avek lamiant an 1962 par bann Angle. Aline James, li res dan enn dan sa bann lakaz la dan laferm Bambou. Lamiant la, mo kone dimoun dir boukou pa bon, gagn malad, gagn 1 an edmi. Mo gagn kanser. La, pa kapav fer nanye, mo bizin res koumsa mem. E parfwa, lapousier, later, tousala, li vini, netwaye mem, ou trouv sal mem lakaz la. E nou pa kapav fer plis ki sa. Gouvernman pe pans enn bon kiksoz pou malere, parski boukou dimoun malere, boukou dimoun pe soufer pou sa lakaz la. Ma dir zot ti a kontan gagn enn bon lakaz, zot reste, ki nou pa gagn okenn problem, okenn malad. Mo swet li bonn sans, seki li pe fer, li bon. Mersi boukou. Lamiant, li vinn lor plizier form. Se enn materio toksik ki itilize dan konstriksion kouma izolan. Finn fer plizier letid ki finn montre so bann move lefe lor lasante. Nou'nn al ziska demann permision avek Lakour Siprem pou deter enn nou manm. Nou'nn avoy so poumon Langleter, kot inn prouve dan 10 gram so poumon, ki pa pli gro ki enn falanz ledwa, ti ena 86 000 partikil lamiant. Donk zordi, pou nou, se enn achievement. Kar dan le bidze, nou finn antann ki ena enn som darzan ki pe aloue pou demolir sa bann lakaz la. 800 milion roupi finn debourse par gouvernman pou rekonstrir sa bann lakaz la. Sa proze la pou etale lor 2 an. Bien kontan, si gouvernman fer sa pou nou, li bon. Enn soulazman, kouma dir, pou noumem. 1800 lakaz ex-CHA konserne par sa mezir la ki ti'nn anonse dan diskour bidze 2022-2023. Anou koz konektivite internet, 160 lekol segonder prive ek gouvernman Repiblik Moris pou konekte atraver Government Intranet System. Gouvernman pe kontigne pou informatiz so bann sistem, 300 sit gouvernmanto pou osi konekte. Minister TIC ek Mauritius Telecom inn sign enn lakor. Anou get sa reportaz la. Nimerize ek moderniz davantaz bann servis piblik, se bi Government Intranet System ki pou dezorme deservi 300 sit gouvernmanto siplemanter okour bann trwa lane ki pe vini. Li pou konpran egalman 160 lekol segonder depi Moris ek Rodrig. Enn akor prinsip finn et signe ant Minister TIC ek Mauritius Telecom. Nou pe konekte tou bann sit du gouvernman a GINS. GINS, se le Government Intranet System. Alor la, nou deza ena 225 sit du gouvernman ki konekte, e la, nou pe al ver 500 sit ki pou konekte. Lide se kwa? Lide se ki bann manm du piblik ki pe interak avek gouvernman, zot gagn fasilite, parski tou bann sit gouvernman konekte, tou bann lekol segonder, gouvernman e prive, Moris e Rodrig. Tou pou konekte a Internet. Swivan sa signatir de sa nouvo lakor kad la, nouvo faz pou debite dan bann semenn avenir, obzektif, fournir enn koneksion a o debi a plis ki 500 sit. Zordi zour, avek bann bezwin cloud, konektivite pli rapid ki bizin, nou finn evolie e nou pe ofer enn nouvo solision baze lor enn solision SD-WAN ki pou permet le minister e so bann diferan departman et pli konekte dan enn fason pli fleksib. A lapres, Minis Balgobin finn raple ki lepin dorsal sa linfrastriktir la, li repoz lor enn konektivite korek ek robis ant bann sit gouvernmanto ek Government Online Centre. Anou mark enn poz pib. Nouvel deor aster, Komision parlimanter ansarz lanket laso Kapitol pou bann partizan Donald Trump le 6 zanvie 2021 finn koumans expoz so bann konklizion zedi swar. Aled plizier temwagnaz ek zimaz rar, zot finn revinn lor violans sa lazourne la. Anou koz nouvel letan aster. Enn avi de fort oul res an viger a Moris ek pou valab ziska demin samdi 10 er. Lantisiklonn dan lesid pe inflians nou letan. Previzion pou bann prosin 24 er, lesiel pou mi kouver ek parfwa pou ena niaz-niaz pandan lanwit ek demin, sirtou lor parti es Moris, lesid ek Plato Santral. Atansion, pou ena bann pos brouyar dan oter. Tanperatir minimal pou varye ant 16 ek 18 degre lor Plato Santral e ant 19 ek 22 degre lor lakot. Lamer pou res for-for andeor resif avek bann gro vag 4 met. Meteo dekonsey bann peser, plezansie ek piblik pa sorti anmer. Mare ot pou 22 er 06 aswar ek demin 10 er 54. Mare bas demin, 4h52 ek 16h40. Soley pou leve 6h41 ek al kouse demin 17h37. Madam, misie, mersi ou finn swiv nou. Mo zwenn ou biento. Bon wikenn.